Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keunan blah nan na deuh su lôn mak. Nyang u luwa na deuh su lôn. Pakon teuma watée tabi saleuem lagée tabi keu geuleupak. Keutika na ureuëng bi saleuem mak lagée ulôn tuan bi, nyoe nyang deungoe saleuem ulôn tuan kon lak droeneuh mantong. Lat batat, kayée batée, teumasok malaikat nyang na di langét maupun malaikat nyang na di bumoe, sama seureuntak bandum neudeungoe. Keutika na ureuëng nyang bi saleuem lagée ulôn tuan, namun na nyang seubahagian nyang hana seuôt, laju bagak-bagak mak lé malaikat Allah neumeudoá neumeulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana, neubi ya Allah bala keu ureuëng nyang han tem seuôt saleuem." Peue treuk mak bala neubi lé Allah keu ureuëng nyang hana seuôt saleuem? Nyang peurtama bala neubi lé Allah udeb lam donya ruyang-ruyong. Nyang keudua bala neubi lé Allah keu ureuëng nyang hana seuôt saleuem udeb lam donya keufang fo. Do you know what is the ruyang-ruyong and the keufang fo? The ruyang-ruyong and the keufang fo is, ho nyang tajak, pat nyang taduek, hana peureunah teunang, hana peureunah seunang. Walau taéh lam rumoh mewah, walau tajak deungon moto nyang lagak, namun keuteunangan neucabot lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keumudian nyang keulhée bala neubi lé Allah keu ureuëng nyang hana seuôt saleuem. Teukeudi na ureuëng bri lam saboh-saboh gampông lagée ulôn tuan bi malam nyoe, tapi na seubahagian nyang hana geuseuôt, nyoe akan sabe-sabe lam keuadaan bala neubi lé Allah keu lam gampông nyan akan sabe-sabe lam keuadaan karu. Keumudian nyang teurakhir, nyang keupeuet, bala nyang cukôp bahaya. Nyoe lagée gata-gata nyang dara-dara, beuhareuem lôn jeuet han meurumpok lakoe. Maka bék ngon gara-gara lôn malam nyoe, na aneuëk dara gampông Meunasah Lueng Nibong hana meurumpok lakoe. Maka manyak meurumpok mandum ulôn tuan ulang sigoe treuk. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Geutak ya kana meurumpok lakoe dara. Oh, hai dara budok. Alhamdulillah. الحمد لله نحمدك يا من أوضحت لنا سبل الهداية. الحمد لله الواحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه: من أحبني كان معي في الجنة. وفي حديث الأخرى: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. لأول وهلة هيا بنا أن نشكر إلى الله الذي قد أعطانا عمرا طويلا حتى نستطيع أن نجتمع في هذا المكان الشريف. صلاة وسلاما على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله، والذي قد حملنا من الزمان الجاهلية إلى زمن المحرية. طيب، أقوم بين يديكم جميعا لأتكلم قليلا. يمكن أنا أتكلم باللغة العربية، ويمكن أنا أتكلم باللغة الإنجليزية. In the name of Allah, the Merciful and the Beneficent. Him only worship and Him only worship. Salawat dan salam to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Son of Abdullah and Aminah was from the darkness to the lightness. Tonight, I stand in front of you all, just I want speak about. Oh, bèk ilèe mak gèt that neusimak na muphom. Hana. Meunyoe hana, pakon neupeugah dari bunoe hék gob-gob. Makna jih leubeh kureueng bak phôn that langkah. Mari saban saré tapuwoe ubena jeunèh pujoe nyang mantong meusapat di ateueh peurmukaan bumoe Allah. Nyang mana lé Allah nyang seunantiasa neulimpahkan nikmat. Nyang mana lé Allah nyang seunantiasa neulimpahkan rahmat. Sehingga deungon nikmat nyang Allah bri, sehingga deungon nikmat nyang Allah jok, alhamdulillah malam nyoe mak, geutanyoe mantong bisa tameuudép di ateueh peurmukaan bumoe Allah. Juga nikmat nyang sangat luar biasa dahsyat neujok lé Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang neumeusifeuet deungon sifeuet Rahman. Allah nyang seunantiasa neumeusifeuet deungon sifeuet Rahim. Seunantiasa lé Allah Subhanahu wa Ta'ala neukirém sidroe hamba, neukirém sidroe nabi, neukirém sidroe makhluk nyang mulia donya dan akhirat. Deungon na makhluk nyoe mak, deungon na manusia nyoe ayah, sehingga lat batat kayèe batèe teumasok an bak cangguek purèh, bandum na disebabkan Allah Subhanahu wa Ta'ala ka neupeulahé baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dudoe likot nibak nyan juga lom nikmat nyang sangat luar biasa dahsyat neujok lé Allah. Syik putéh tuha muda, nyang gasien, nyang kaya, nyang putéh, nyang itam, nyang tumbon, nyang pijut, nyang paneuk, nyang panyang. Bandum mak na Allah jok nikmat nyoe. Peue nikmat neujok lé Allah? Meunurot lam saboh riwayat neujelaskan bahwa Allah seunantiasa neujok keu geutanyoe keuseumpatan untuk geutanyoe meuudép di ateueh donya Allah. Dalam siuroe simalam Allah neubri keuseumpatan keupada geutanyoe seulama 24 jeuem. Dalam masa 24 jeuem mak, dalam masa 24 jeuem ayah, teunyata lé Allah Subhanahu wa Ta'ala na neujok keupada geutanyoe insan, na geujok keupada geutanyoe manusia 24.000 goe tarekan nafah. Luar biasa Allah Subhanahu wa Ta'ala seunantiasa mantong neugaséh, neusayang geutanyoe hamba. Sampoe án malam nyoe, geutanyoe mantong teugolong keupada manusia-manusia nyang teupiléh di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam nyoe geutanyoe mantong teugolong keupada manusia-manusia nyang neupiléh lé Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai manusia-manusia nyang masih Allah berikan keuseumpatan, nyang mantong Allah berikan keupada geutanyoe watée untuk seunantiasa beurta'abud keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka syukur alhamdulillah nyang peurtama sekali keupada geutanyoe-geutanyoe nyang mantong neubi umu panyang, sehat badan, sehat pikeran, geutanyoe mantong bisa tameuudép di ateueh donya Allah. Syukur alhamdulillah, karena tanyoe mantong neubi keuseumpatan untuk seunantiasa beurtaubat keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagée sang seolah-olah neukheun lé Allah. Peue neukheun lé Allah, "Wahai gata-gata hamba Lôn nyang na di gampông Meunasah Lueng Nibong. Duhai gata-gata hamba Lôn nyang mantong Lôn bi umu panyang, sehat badan, sehat pikeran, ingat lé gata, wahai hamba Lôn, seulagi gata mantong taudép di ateueh donya, ingat lé gata akan tarumpok saboh keumatian, akan tarumpok nyang namanya keumatian. Setiap nyang bernyawa, setiap nyang udép pasti akan merasakan nyang namanya maté. Maka seulagi mantong neubi umu panyang, seulagi mantong neubi sehat badan, senantiasa kita mengingatkan bahwa kita akan mendapatkan yang namanya kematian. Sigohlom tanyoe tamaté, sebagaimana ureuëng syik-ureuëng syik geutanyoe ayah, sebagaimana ureuëng syik-ureuëng syik geutanyoe mak, nyang uroe nyoe neukalon ka teubaring di alam barzakh, nyang uroe nyoe ka teuéh lam kubu, nyang kadang mereka-mereka belum sempat terkadang mungkin taubat kepada Allah, nyang kadang ladôm na nyang ka meuninggai, goh sempat untuk berta'abud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka senantiasa geutanyoe-geutanyoe nyang mantong neubi keuseumpatan lé Allah, ingat nyang bahwa kehidupan tidak akan kekal abadan abadi. Kita akan mendapatkan yang namanya kematian. Maka senantiasa ingat keu desya, ingat keu amal, supaya seulamat singoh lam alam barzakh. Maka oleh sebab karena demikian, mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, geutanyoe-geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe mak, syukur alhamdulillah. Karena ramé that mak. Jai that ayah, syedara-syedara geutanyoe nyang uroe nyoe ka dalam alam barzakh. Mak, ureuëng syik geutanyoe uroe nyoe nyang ka teubaring dalam kuburan. Nyang uroe nyoe kadang ureuëng nyoe ka neuéh beuploh-ploh thon sapoh ka lam alam barzakh. Nyang uroe nyoe ureuëng nyoe neuéh ka treb ka lam alam kuburan. Mereka senantiasa tiep uroe tiep malam neumeudoa, neumeulakée bak Allah, "Ya Allah, neubi ya Allah keuseumpatan untuk kamoe meugisa keudeh u donya, untuk kamoe meubalek keudeh u gampông nibong, untuk kamoe beurtaubat keupada Droen, ya Allah." Senantiasa uroe ngon malam, sabe-sabe ureuëng nyang ka lam alam barzakh, sabe-sabe ureuëng nyang uroe nyoe ka lam kubu, neumeulakée bak Allah untuk bisa keumbali keu alam donya. Maka tanyoe nyang mantong lam alam donya senantiasa beutaingat u alam akhirat. Karena tidak ada lagi kesempatan, han akan bisa meugisa bak thot meunyoe tanyoe ka beurada di dalam alam barzakh. Kemudian, nikmat nyang cukup luar biasa lom neujok lé Allah, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Berbahagia bagi mereka yang masih Allah berikan nikmat iman. Karena soe sibarang kasoe nyang Allah bri nikmat iman, ureuëng meuiman nyoe mak ka teuntée geuhnyan geumeuagama deungon agama Islam. Namun cukup na rugoe, cukup na wueh, bila mana lé Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya neujok keupada geutanyoe nikmat Islam. Tanyoe lahé dari ureuëng syik, mak ayah tanyoe neumeuagama deungon agama Islam. Tanyoe lahé keunoe u gampông nyang alhamdulillah banbandum ureuëng gampông Meunasah Lueng Nibong neumeuagama deungon agama Islam. Namun geutanyoe nyang tameuagama deungon agama Islam, gohlom teuntée 90% geutanyoe beriman keupada Allah. Keu bukti malam nyoe mak, ulôn tuan deuh ulôn tuan kalon ngon mata ulée. Lagée-lagée sang malam nyoe watée ulôn tuan pandang di gampông Meunasah Lueng Nibong nyoe, watée ulôn tuan kalon mak lagée-lagée sang ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Nyoe mak, nyoe mak, lagée tapeugah haba ngon tangén agoe. Meunurot lôn kalon nyoe seperti ureuëng inong dum, ureuëng agam paleng sidroe dua sagai. Beubek lé nyoe nyang ka trok teuka keunoe nyoe peue peureté janda bandum. Na lakoe neuh mak? Pat lakoe droeneuh? Oh, pat tateupat. Maka oleh sebab karena demikian, senantiasa tameugadée, tameulakée bak Allah, beugeupeukekai iman geutanyoe dalam dada, sampai an tanyoe tawoe tatinggai donya. Kemudian, seulaweuet meuiréng deungon saleuem. Saban saré geutanyoe puwoe keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidroe makhluk, sidroe manusia nyang mulia donya dan akhirat. Nyang ka lheueh neupeumulia lé Allah dan malam nyoe geutanyoe peumulia sidroe ureuëng nyang ka neupeumulia lé Allah. Malam nyoe tapeumulia saboh malam nyang ka neupeumulia lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka seunantiasa ubena geutanyoe-geutanyoe nyang mantong neubi umu panyang sihat badan seunantiasa beurseulawat keupada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena deungon beureukat lahé Nabi Muhammad, beliau ka lheueh neuba geutanyoe umat dari alam jahiliyah keupada alam nyang peunoh deungon ilmu peungeutahuan agama. Dari alam nyang tidak tahu ke mana arah geutanyoe meuhadap. Alhamdulillah, deungon peujuangan Baginda Rasulullah nyang neumeureuôh reuah neumeuilah daya demi geutanyoe beuseulamat donya akhirat, sehingga manusia-manusia nyang tidak punya adab, sehingga uroe nyoe manusia ka beuradab. Walau bak peunghujong uroe nyoe donya, takalon terkadang-kadang manusia sudah tidak ada lagi yang memiliki adab. Bahkan uroe nyoe tanyoe ka hana lé akhlak, moral sudah tiada lagi. Maka oleh sebab karena demikian, senantiasa lé Rasulullah neuba geutanyoe dari saboh alam nyang luar biasa dahsyat, sehingga uroe nyoe tanyoe ka tateuho ho nyang meusti geutanyoe meuhadab, ka tateusoe soe nyang meusti geutanyoe seumbah, yakni Allah Azza wa Jalla. Kemudian lom, seulaweuet meuiréng deungon saleuem. Saban saré geutanyoe puwoe keu pangkuan seugeunab para sahabat beliau sekalian, nyang mana lé sahabat Rasulullah nyang ka seiring bahu seayur langkah bak neupeujuangkan agama Allah, rela aneuk neuh jeuet keu yatim, rela peurumoh neuh jeuet keu janda, bahkan rela nyawa meulayang di ujong peudang bak neupeutegakkan kalimatul haq. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kemudian, Takzim wal ikraman ulôn tuan. Nyang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala. Ulôn tuan ucapkan kepada al-muhtaramun al-mukarram, gurée-gurée geutanyoe bersama, selaku pucôk pimpinan dayah, selaku pucôk pimpinan pesantren, selaku pucôk pimpinan balai pengajian, selaku pucôk pimpinan majelis taklim nyang na di gampông Meunasah Lueng Nibong nyoe maupun nyang na di sekitar nyoe. Tameulakée tameugadée bak Allah Subhanahu wa Taala, seunantiasa lé Allah neujaga gurée-gurée geutanyoe, neujaga para alim ulama Allah nyang uroe nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, nyang alim ulama Allah, para gurée-gurée, para guru-guru, cuman tinggai padub droe teuk sagai. Maka tameulakée tameugadée bak Allah seunantiasa neubi keu gurée keu geutanyoe beupanyang umu, beuseuhat badan, beuseuhat pikeran, beusabe-sabe ék geuba geutanyoe, beusabe-sabe ék geuhu geutanyoe bak saboh jalan, nyang jalan nyan hana meunuju ho laén, meulainkan tumbôh u dalam syeuruga Jannatun Naim. Kemudian, takzim wal ikraman ulôn tuan. Nyang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada Teungku Imum Masjid. Wabil khusus kepada Teungku Imum Gampông Meunasah Lueng Nibong nyoe, juga Teungku Imum Gampông, Teungku Imum Dusun nyang na di Gampông Meunasah Lueng Nibong nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong kepada Teungku Pimpinan Gampông selaku kepala desa nyang na di Gampông Lueng Nibong nyoe, nyang alhamdulillah bunoe ban mantong ka lheueh neuék di hadapan geutanyoe, ka lheueh neusampaikan sepatah dua patah kata di hadapan geutanyoe dumna. Kemudian, penghormatan takzim kepada perangkat desa, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na di Gampông Meunasah Lueng Nibong nyoe. Juga penghormatan takzim kepada ketua panitia, ketua pemuda, segenap para panitia dan segenap para pemuda nyang na di gampông nyang ulôn peumulia nyoe. Juga penghormatan takzim kepada Teungku Protokol, Teungku Phon Bét nyang alhamdulillah ban mantong saat nyoe neupersilahkan untuk ulôn tuan dong di hadapan droeneuh malam nyoe. Juga penghormatan takzim kepada Teungku Fadil, Teungku Fadli nyang ka lheueh neubaca ayat suci Al-Quran, dan Teungku Zulfahmi nyang ka lheueh neubaca seulaweuet dan kasidah di hadapan geutanyoe. Juga penghormatan kepada Teungku Protokol Alif Studio, ya. Alhamdulillah, deungon wab na son geuhnyan malam nyoe, sehingga suara ulôn tuan tumbôh sampai trok keudeh u luwa. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada Teungku Tazkirah. Alhamdulillah, dengan berkat beliau malam nyoe juga acara geutanyoe disiarkan langsung melalui media TikTok Tazkirah Official. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada segenap para aneuk geunaséh Rasulullah, para yatim, para piatu nyang na di Gampông Lueng Nibong nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada seluruh undangan Allah, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia, nyang ka beurhadir pada teumpat nyang sangat mulia raya nyoe. Ka abéh mak penghormatan, ka abéh mak, nyang tinggai ulôn tuan lakée meu'ah. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Bubek lé lôn tuan keuneuk teumanyong nyoe nyang na yub bak asan nyan, nyoe peue bak asan beuh? Nyang na yub bak kayée, nyang na i luwa nyoe mak, lôn keuneuk teumanyong bak droeneuh. Nyoe nyang ka hadir keunoe malam nyoe peue teuma mak tujuan neuh neujak keunoe malam nyoe? Lagée tapeugah haba ngon bak reudeup bagoe. Peue teuma mak tujuan neuh neujak keunoe malam nyoe? Beutôi mak tujuan neujak deungoe dakwah? Hana tujuan laén. Kareuna seubahagian ladôm na ureuëng tujuan jak dakwah, na tujuan maséng-maséng. Nyoe meunyoe tujuan kadang-kadang kon tujuan dakwah, malam nyoe mak rugoe neujak. Kareuna acara malam nyoe acara dakwah, bék na reuncana jak malam nyoe, na nyang reuncana jak nyang mita hiburan, kon teumpat hiburan nyoe mak. Malam nyoe tanyoe tapeugét dakwah nyang luar biasa. Alhamdulillah. Cuman harapan lôn bak droeneuh bandum nyang ka trok teuka keunoe, bék seumata-mata tujuan neujak malam nyoe, kareuna seubahagian ureuëng na nyang tujuan geujak dakwah geujak kalon teungku. Meunyoe nyan tujuan malam nyoe mak rugoe, kareuna teungku dakwah malam nyoe bak poto sagai ta-eu ubé raya ureuëng. Watée trok, watée ta-eu asli peureuté lagée geusong lam blang. Warna lagée warna thon itam. Meunyoe nyan tujuan malam nyoe mak rugoe neujak. Meunyoe nyan tujuan ka jeuet beudôh neujak woe. Kon teungku lagée geutanyoe harapkan malam nyoe. Keumudian lom biasa kayém, biasa lazem ureuëng geujak dakwah seumata-mata geujak deungoe lucu. Nyoe bak ulôn tuan mak hana lucu. Keumudian lom biasa kayém, biasa lazem ureuëng geujak dakwah seumata-mata mak geujak deungoe lagu. Nyoe pih ulôn tuan lakée meuáh ayah, lôn tuan lakée meuáh mak, bak ulôn tuan kon hana lagu. Lôn tuan mak meunyoe meulagu insya Allah jeuet lôn, saboh album jeuet ulôn tuan kheun. Tapi malam nyoe lagée-lagée sang ka malée até lôn, ka malée peurasaan. Pakon teungku malée até, pakon teungku malée peurasaan? Kareuna saingan meulagu malam nyoe kreueh mak. Bunoe Teungku Zulfahmi meulagu meukasidah di hadapan geutanyoe, su neuh cukup indah, su neuh cukup lagak, su neuh cukup panyang. Watée neutarek gobnyan meulagu bunoe lagée-lagée sang meurhang bulée teuh, lagée-lagée sang ibeudôh bulée teuh, nyan ban lagak su geuh. Idong mak watée neudeungoe Teungku Fahmi bunoe watée geumeulagu, nak na meuri beudôh bulée neuh. Hai nyang na bulée, nyang hana bulée boh pui teupeu beudôh. Maka lôn cok keusimpulan malam nyoe bak ulôn tuan hana lagu. Lôn takot eunteuk meunyoe lôn meulagu lôn, kon meubulée neumantong ibeudôh. Lôn takot droe-droe neubeudôh neujak woe paki. Atawa uroe nyoe meunyoe bak lagu kon keu tiak peugah. Meunyoe bak lagu sidroe hana karu ban lôn seureuta. Meunyoe bak dakwah neupabeurah ka neupeugah haba. Meunyoe bak lagu ka teungoh baba mublé-blé mata, ban neupeurasa mamé lagoe na irama lagu dangdut. Ban neupeurasa mamé lagoe na irama lagu. Abah tu beda ha. Bék watée deungoe lagu lagée plôk tutu nyang ka taplah teuha haba. Nyan phon nyan teuleuleuh ka abéh mak. Ka siap mak neudeungoe dakwah. Mak, watée lôn hôi neuseuôt bék meuhi that tahôi ureuëng klo. Mak, ka siap mak neudeungoe dakwah. Malam nyoe tujuan hana laén seumata-mata takeuneuk peurayeuk uroe keulahiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah malam nyoe ayah. Alhamdulillah malam nyoe mak. Lôn tuan sangat teuharu mak. Lôn tuan watée ulôn tuan trok teuka keunoe bunoe, reuncana bunoe geukeuneuk peutamong rot jalan jih. Neupeugah lé bang phon, lé bang phon bét lé teungku protokol nyoe teungku han leupah tatamong rot déh. Ka ulak, ka peunoh ureuëng nyoe meukat bak jalan. Sehingga neupakat ulôn tuan tamong rot déh. Watée ulôn tuan kalon mak, ban lhée boh peunjuru lorong dihiasi deungon lampu nyang beukeudap-keudip, dihiasi deungon rambu-rambu nyang luar biasa. Watée ulôn tuan troh teuka keunoe, lôn tuan teukagum-kagum keumbali. Teuh kalon di ateueh langét layang luar biasa. Antusias aneuëk muda-aneuëk muda gampông Meunasah Lueng Nibong nyoe luar biasa. Teuh kalon trok keunoe lôn malam nyoe teuingat keu acara dakwah malam nyoe peue acara saingan peuék layang. Teuingat malam nyoe peue na peurtandingan peuék layang, teuingat lôn trok keunoe. Teunyata tidak, meunurot panitia neupeugah teungku, neupeugah lé Teungku Geuchik, teungku, nyoe antusias aneuëk muda. Ya, aneuëk muda gampông Meunasah Lueng Nibong luar biasa teungku. Dimeureuôh reuah, dimeuilah daya, bak dipeugét acara nyang luar biasa. Nyan peue ka ujeuen? Ah, meunyoe kira-kira ka ujeuen, meunyoe buleut neubeudôh neujak woe, bék lé neuduek inan. Hana paih tapeugah haba ngon ureuëng buleut. Ha, idon Teungku Tazkirah pih ka jeuet neupeuleueh ape-ape ju nyang murah, kon murah yum ape nyoe. Ha, buka kiban tapeugah teuma nyoe. Ho takeuneuk yue jak ureuëng nyoe. Ilah nak toho yue jak nyoe. Hom nyoe ho nyang neujak, neujak, nyoe neujak woe paih lom. Kée nyang paih sini awoe ju keudeh mandum. Buka. Ah, ho nyang mungken aju mak. Ho keudeh ka keu keudeh aju. Ah, buka. Alhamdulillah, luar biasa antusias aneuëk muda-aneuëk muda nyang na di gampông Meunasah Lueng Nibong nyoe luar biasa. Antusiasnya ikeuneuk peuleumak rasa cinta kepada Nabi. Antusias ureuëng gampông, ureuëng gampông nyang na di Lueng Nibong nyoe, antusiasnya luar biasa. Sehingga bak neukeuneuk peuleumah rasa cinta kepada Rasulullah. Sehingga malam nyoe neumeureuôh reuah, neumeuilah daya, neumita cara, adak duek pakiban cara, teutap neupeuleumah rasa cinta. Dan teumasuk ureuëng gampông-ureuëng gampông nyang na di Nibong malam nyoe, ulôn tuan kalon leumah ngon mata ulée. Padahai ujeuen ka itôh, tapi mantong neuduek, neukeuneuk peuleumah bak wa rasa cinta keupada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau malam nyoe mak ujeuen rhah, geulanteue that, geutanyoe teutap takeuneuk peuleumah rasa cinta tanyoe keu Nabi. Nyoe malam nyoe kon droe mantong nyang bulut, meunyoe teukeudi ujeuen lôn-lôn pih hana masalah bulut, nyang peunteng malam nyoe takeuneuk peuleumah rasa cinta tanyoe keu Nabi Muhammad nyang kelak nanti di yaumil qiyamah na nyang leubeh peudeh mak sibagai uroe nyoe nyang geutanyoe rasakan. Uroe nyoe mak paleng-paleng bulut deungon ujeuen. Uroe nyoe ayah paleng tu'um teuh ngon mata uroe. Nyang namun mata uroe uroe nyoe jauh beda deungon mata uroe yoh mana keutika geutanyoe beurada di singoh lam blang padang mahsyar. Maka malam nyoe mak, maka malam nyoe ayah, mari sama-sama tanyoe peuleumah bak wa rasa cinta tanyoe keu Nabi. Kareuna malam nyoe ayah, kareuna malam nyoe mak, seulaén droeneuh malam nyoe disinoe, juga na arwah daripada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngon lôn tuan ayah, ngon lôn tuan mak, hana masalah. Teukeudi malam nyoe neubeudôh neujak woe, neupeulikot lôn, ngon lôn hana peue-peue, ngon lôn hana meumasalah, walau nyoe pih keuadaan ka ujeuen. Namun malam nyoe mak ayah, ya ulôn tuan peumulia, di teungoh-teungoh geutanyoe malam nyoe, nyoe lam ujeuen rhah, lam geulanteue that malam nyoe, na sidroe makhluk Allah nyang mulia donya dan akhirat. Gobnyan malam nyoe neujak peungon geutanyoe. Soe gobnyan? Arwah daripada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam nyoe Nabi teuh mak nyang tapeurayeuk. Malam nyoe Nabi teuh ayah nyang tapeumulia. Ureuëng nyang neupeumulia lé Allah malam nyoe na di teungoh-teungoh geutanyoe. Pakri mak neuci bayangkan siat. Ujeuen rhah mungken tanyoe akan bulut. Namun neuci bayangkan siat meunyoe seandai jih tanyoe teungoh beurada lam blang padang mahsyar. Nyoe meuseu malam nyoe teungoh beurada lam blang padang mahsyar. Nyang tanyoe harapkan syufaat sitok bak Nabi Muhammad. Namun bagaimana tanyoe takeuneuk mita teumpat meureului, seudangkan ureuëng nyang bi reului tanyoe tapeugeusé, ureuëng nyang peupayong geutanyoe taminah. Maka oleh sebab karena demikian mak ayah ya ulôn tuan peumulia, alangkah rugoe geutanyoe manusia, alangkah rugoe geutanyoe insan keutika geutanyoe ka beurada di teungoh-teungoh Nabi Muhammad, na i sampéng Rasulullah, namun tageusé, tapeujiôh droe teuh daripada Nabi. Padahai Nabi mak ayah ya ulôn tuan peumulia ka neuhôi geutanyoe. Manakala malam nyoe juga na di sampéng geutanyoe, sampai an singoh lam alam barzakh, sampai an singoh lam blang padang mahsyar, Rasulullah senantiasa setia kepada geutanyoe hamba, setia kepada geutanyoe umat. Karena tanyoe setia keu Nabi Muhammad, maka Nabi juga setia kepada geutanyoe. Sehingga neuhôi geutanyoe deungon panggilan, "Ummati, ummati, umat lôn, umat lôn ureuëng gampông Lueng Nibong." Neuhôi mak tanyoe lé Rasulullah. Malam nyoe neusaksi lé Nabi, neukalon toh ureuëng nyang beutôi-beutôi cinta keu Nabi. Malam nyoe ayah neusaksi lé Rasulullah, neukalon toh ureuëng gampông Lueng Nibong nyang benar-benar malam nyoe dijak karena Allah, nyang beutôi-beutôi malam nyoe dijak karena Rasulullah. Malam nyoe laju bagah-bagah mak ayah ya ulôn tuan peumulia. Neukheun lé Nabi bak dua droe malaikat Allah nyang malam nyoe neuutus lé Allah neuyue jak peungon Rasulullah. Peue neukheun mak lé Nabi Muhammad? "Duhai malaikat Allah, duhai malaikat Allah, tulông beudôh sigoe lé gata, tulông beudôh sigoe jak pareksa ureuëng gampông Lueng Nibong nyang malam nyoe hadir, nyang beutôi ijak karena Allah, nyang beutôi ijak karena Nabi. Tulông bagah-bagah malam nyoe jak pareksa lé gata. Jak tuléh nan awaknyan sigoe. Nyoe nyang ka hadir keunoe malam nyoe, nyang ijak beutôi-beutôi dari phon mula lôn tuan peugah haba sampai an abéh tabaca doa. Geuyue tuléh mak nama-nama droeneuh." Óh lheueh neutuléh, neubeudôh dua droe malaikat Allah, neujak pareksa, neujak tuléh. Dan alhamdulillah, bandum geutanyoe ka na lam catatan malaikat. Teumasok Kak Laili, Kak Boidah, Kak Syah, Kak Nurbaiti, ka na lam catatan malaikat. Teumasok Bang Ali, Bang Daud, Bang Baka, Baba Syah, malam nyoe ka na lam catatan malaikat. Óh lheueh neutuléh nama-nama droeneuh, neujok mak neupeuleumah bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, nyoe nan ka lheueh kamoe tuléh, nyoe nan ka lheueh kamoe catat. Ho kamoe mé, ya Rasulullah?" Peue neuseuôt mak lé Nabi Muhammad? Nyoe malam nyoe ayah keujadian di gampông Lueng Nibong. Neuseuôt lé Rasulullah, "Duhai malaikat Allah, tulông cok sigoe nan nyang ka lheueh gata tuléh nyan. Ureuëng nyang hadir malam nyoe beutôi kareuna Allah, beutôi kareuna lôn, tuléh nan awak nyan, cok nan awak nyan, laju bagah-bagah peuék lé gata malam nyoe, jak tuléh lé gata bak pintoe syeuruga Allah. Hana galak neuh mak tamong syeuruga? Hana neuseuôt amin lagoe? Ka teulat, ka teulat. Iji meunyoe na ureuëng pakat tamong syeuruga, beubagah-bagah taseuôt a, bak lôn peurasa-peurasa sang ureuëng gampông Lueng Nibong nyoe, kon hana galak geutamong syeuruga. Meunyoe keu syeuruga, bandum tanyoe galak. Ladôm watée geu-eu ateueh jumoh droe hana cocok sagai jeuet keu asoe syeuruga. Maka hana geuseuôt amin bagah-bagah. Tapi insya Allah mak ayah tuan peumulia, malam nyoe neupeuleumah bukti cinta keu Nabi, Nabi akan neupeuleumah rasa cinta keupada geutanyoe. Akhlak Rasulullah mak luar biasa. Bék lé, u luwa keunan na deuh su lôn mak. U luwa keunan na deuh su lôn. Ha, sabab nyoe nyang peunteng su beudeuh keunan meunyoe ureuëng si cowboy itam. Peunteng su beudeuh keunan. Malam nyoe mak, tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyang tanyoe peurayeuk, Nabi nyang tanyoe peumulia, laôt jauh-jauh hari, nyan ureuëng, nyan manusia neupeumulia lé Allah. Tanyoe malam nyoe mak tapeuleumah cinta tanyoe keu Nabi. Tanyoe malam nyoe mak tapeuleumah rasa sayang keupada Rasulullah, sehingga tameuseunoh-seunoh, tameukhanduri bunoe uroe mak luar biasa. Na nyang meukhanduri kadang-kadang abéh péng 5 juta sapo, na nyang meukhanduri kadang abéh péng siploh-ploh juta sapo. Droeneuh mak, bunoe neumeukhanduri na abéh péng kira-kira 5-5 juta sapo? Na. Hana. Padit sapo si abéh meuitôh. Meuitôh sapo abéh. Tapi tidak mengapa. Nyoe rasa bukti cinta tanyoe keu na, uroe nyoe tanyoe tameuabéh. Walau habéh hareuta teuh, walau habéh teunaga teuh, demi keu sidroe Nabi nyang tujuan takeuneuk harab syafaat bak Nabi. Yakinkanlah, Rasulullah seorang manusia yang mempunyai akhlak luar biasa. Kita tentu tanyoe taikuti, tauladan, tasantuni kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kenapa? Nabi Muhammad seorang nabi yang telah diutuskan oleh Allah. Tiada lain, tiada bukan tujuan untuk memperbaiki akhlak manusia. Maka geutanyoe uroe nyoe tapeuleumah cinta teuh keu Nabi, tapeuleumah sayang teuh keu Rasulullah. Yakinkanlah mak di yaumil qiyamah, Rasulullah akan neubuktikan rasa sayang keupada geutanyoe, rasa cinta. Neujak seutôt tanyoe mak singoh lé Nabi keutika geutanyoe beurada lam blang padang mahsyar. Dalam riwayat pernah neuceurita, neu-eu mak kiban akhlak Rasulullah. Bék lé, nyang keunan u likot na deuh mak kan? Neu-eu lôn peugah kiban akhlak Nabi mak, kiban keusetiaan Nabi. Dubnoe meuseu tabi keu Nabi, dubna geubalah lé Rasulullah, neukalon keunoe mak. Pernah suatu ketika, yoh masa Nabi mantong na neuh. Nabi nyang tanyoe peurayeuk malam nyoe, Nabi Muhammad, yoh mantong na neuh Rasulullah. Pernah suatu ketika, na sidroe sahabat nama gobnyan Dahir bin Haram. Saboh siuroe, Dahir bin Haram nyoe mak geuneuk jak u rumoh Rasulullah. Dahir bin Haram nyoe neujak liak saweue Rasulullah, neujak u rumoh Nabi. Meunan neujak mak u rumoh Rasulullah. Neutok-tok pintoe lé Dahir bin Haram, neubi saleuem deungon lafai, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Manakala neubi saleuem Rasulullah, teunyata Nabi Muhammad hana i rumoh. Watée saát Nabi hana i rumoh, neuteubiet Aisyah peurumoh neuh Rasulullah. Neupeugah Nabi ka neuteubiet, Nabi hana i rumoh. Lalu keumudian Dahir bin Haram nyoe mak, gobnyan sidroe ureuëng nyang gasien luar biasa. Dubna gasien gobnyan hana sama gasien lagée ureuëng gampông Lueng Nibong nyoe. Tapi gobnyan watée meurumpok deungon Rasulullah, watée neujak neujak saweue Rasulullah, watée neujak meujamé bak rumoh Nabi, sabe na neuba oleh-oleh, baik nyan beurupa oleh-oleh minyak-minyak wangi atau oleh-oleh laén sebagainya. Sehingga watée saát neupeugah lé peurumoh neuh Rasulullah hana i rumoh, beudôh Dahir bin Haram nyoe neuteubiet mak keudeh u pasai, neujak meukat, kareuna Dahir nyoe buet siuroe-uroe neumeukat di kota Madinah. Neuteubiet mak Dahir, meunyoe bahasa geutanyoe keudeh u pasai, neuteubiet keudeh u Madinah, neujak leueng mak peukheun nyang neumeukat dagangannya. Meunan neuleueng tika neumeukatlah lé Dahir bin Haram. Tiba-tiba teungoh-teungoh neumeukat Dahir bin Haram. Watée mana teungoh Dahir bin Haram nyoe neumeukat, lalu keumudian hana treb mak Rasulullah neuwoe u rumoh. Watée troh Nabi neuwoe u rumoh, laju bagah-bagah neupeugah lé peurumoh neuh Aisyah, "Duhai ya Rasulullah, duhai ya Rasulullah, that nyoe ban mantong na trok ureuëng jak saweue droeneuh ya Rasulullah, jak meurumpok droeneuh ya Rasulullah. dijak meujamé bak droen, ya Rasulullah." Neutanyong lé Nabi Muhammad, "Soe teuma trok teuka saat nyoe keunoe?" "Dahir bin Haram, ya Rasulullah." Dahir bin Haram nyoe sidroe ureuëng gasien, mak. Gasien luar biasa. Meunan geudeungoe lé Nabi Muhammad, Dahir bin Haram geujak seutôt Rasulullah, lam seukutika Nabi Muhammad neubeudôh, mak, dari rumoh. Hana seumpat lom neupajoh makanan, laju bagah-bagah. Meunan trok u rumoh, neubeudôh Nabi Muhammad neujak neujak seutôt Dahir bin Haram. Akhlak Rasulullah. Nabi, mak, hana pandang bulu, mak, Rasulullah. Baik nyan ureuëng kaya maupun nyan ureuëng gasien, meunyoe bak Nabi Muhammad sama rata, hana beda ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, beda ngon tanyoe. Itanyoe mak tuan lakée meu'ah hai ho neueu. Idroeneuh meuseu teungoh neuduek-duek i rumoh atawa teungoh neumagun-magun. Tiba-tiba trok ureuëng, ureuëng nyang trok nyan ureuëng gasien di gampông neuh. Biasa meunyoe trok gobnyan sitok tujuan geujak mutang breuh. Jak seutôt lakoe neuh meuseu cuntoh. Nyan watée geuwoe lakoe neuh kira-kira neupeugah peue han? Tapeugah, hana masalah, teuntap tapeugah. Watée geuwoe lakoe tapeugah, "Bang, bunoe na ureuëng jak seutôt droeneuh." Hana kuteupeue peue tujuan, tapi biasa meunyoe jih jak u rumoh tanyoe sitok jak mutang breuh bak tanyoe. Nyai geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang diseu'ah watée na ureuëng nyang seutôt lagée meunan, apalagi ureuëng gasien nyang seutôt teuh, kira-kira mak tuan lakée meu'ah, lakoe droeneuh ék geubeudôh geujak seutôt ureuëng gasien nyan? Ék geubeudôh geujak seutôt ureuëng seutôt nyan? Peusoh-soh keudeh meunyoe tanyoe han akan tateubiet untuk tajak seutôt ureuëng seutôt geutanyoe. Paleng takheun bak peurumoh, meunyoe jih peureulée keu geutanyoe, meunyoe jih keuneuk mutang breuh bak tanyoe, meunyoe jih keuneuk mutang péng lom bak tanyoe, enteuk pasti gisa bak geutanyoe. Tapi Nabi tidak sedemikian rupa. Rasulullah hana lagée meunan. Nabi meunan neuteupeue, na ureuëng trok u rumoh neuh neujak seutôt, baik nyan ureuëng kaya maupun ureuëng gasien. Keubeutulan watée nyan nyang trok Dahir bin Haram, sidroe ureuëng nyang cukup gasien. Manakala neudeungoe lé Rasulullah na ureuëng nyang seutôt Nabi Muhammad, neuteubiet mak Nabi Muhammad, neujak keudeh u pasai, neujak seutôt Dahir bin Haram. Meunan trok keudeh u pasai, ban neukalon Dahir bin Haram teungoh neumeukat. Teungoh-teungoh neumeukat, meusti istilah tanyoe malam nyoe taeu na meusti Nabi geuteubiet. Ban geuteubiet geukalon Dahir bin Haram teungoh geumeukat. Neueu mak akhlak Rasulullah. Meunan neujak Rasulullah, meunan neukalon Dahir bin Haram, meunyoe basa geutanyoe mak Nabi neupayang, neupayang Dahir bin Haram. Neupayang, neumayang-mayang, neumaén beucanda lom. Neujak Rasulullah bacut-bacut, neujak bacut-bacut, neujak bacut-bacut, rot likot Dahir bin Haram. Meunan neujak Rasulullah rot likot, meunyoe basa geutanyoe mak neupeupet-pet lé Nabi Muhammad, neumat bak mata Dahir. Neuwa Dahir lé Rasulullah meulalui rot likot. Meunan watée geutôb mata lé Rasulullah, neukheun lé Nabi, peue neukheun lé Rasulullah bak ureuëng nyang teungoh jak-jak di kota Madinah. Peue neukheun lé Nabi sambil neutôb mata Dahir bin Haram, neukheun lé Rasulullah, "Man yashtari hadzal abd? Man yashtari hadzal abd?" Peue mak neukheun lé Rasulullah? Hai ureuëng-ureuëng nyang lewat sinoe di pasai Madinah hai, soe tem bloe budak nyoe, soe tem bloe lamiet nyoe? Teukeujot Dahir bin Haram. Pakon teukeujot? Kok na sidroe ureuëng ijak bak lôn, dijak tôb mata lôn, dijak peugah lôn lamiet, dijak peugah lôn budak. Nabi tidak pernah berbohong, mak. Nabi hana sulet. Beutôi mak neupeugah lé Rasulullah, nyoe sidroe lamiet, nyoe sidroe budak. Karena geutanyoe Abdullah, hamba Allah. Lalu kemudian watée saat Rasulullah neutôb mata Dahir bin Haram, mantong neupeugah candaan. Neutanyong lom bak ureuëng Madinah, "Hai, soe tem bloe lamiet nyoe? Soe tem bloe budak nyoe?" Watée ikalon lé ureuëng nyang lewat ikeue Rasulullah, nyang lewat ikeue ureuëng Dahir bin Haram nyoe, watée manakala geuwa lé Rasulullah, geukalon lé Dahir bin Haram nyoe ureuëng nyang ikeue gobnyan ka teukhém-teukhém. Teuingat Dahir bin Haram nyoe kon ureuëng biasa nyoe. Hana mungken ijak jak peubloe lôn, thoi lé teuma nyoe. Tapi hana mungken cit peubloe karena ipai ikeue ureuëng ka abéh geukhém-khém. Lalu kemudian mak ayah tuan peumulia, neupaleng keue lé Dahir bin Haram bak neukalon teunyata nyang wa gobnyan, nyang peuluk gobnyan adalah sidroe ureuëng nyang mulia, nyang ka neupeumulia lé Allah, sidroe manusia nyang didambakan oleh syurga, sidroe manusia nyang sudah disimpan oleh Allah akan syurga kepadanya. Watée neupaleng Dahir bin Haram bak neukalon rupa jih Nabi Muhammad. Peue neukheun lé Dahir bin Haram? "Duhai Rasulullah, duhai Nabiullah Muhammad, teuma ék beutôi neukeuneuk jak peubloe lôn? Teuma ék beutôi droeneuh neukeuneuk jak peubloe lôn? Meunyoe memang neukeuneuk peubloe lôn, ya Rasulullah, lôn yakin adak pih na nyang bloe, hareuga lôn murah, ya Rasulullah. Kareuna lôn ureuëng leumoh, lôn ureuëng gasien, lôn hana hareuta." Peue mak neuseuôt lé Nabi Muhammad? "Dahir, Dahir, memang gata leumoh di hadapan manusia. Memang gata murah meunyoe lôn peubloe bak manusia. Namun beutateupeue lé gata, duhai Dahir, gata meuhai di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenapa? Di dalam hatimu terletak rasa cinta kepada orang yang dicintai oleh Allah." Lam até Dahir bin Haram nyoe na rasa cinta kepada ureuëng nyang neucinta lé Allah. Itulah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka uroe nyoe ayah, maka malam nyoe mak, geutanyoe malam nyoe takeupeuleumah rasa cinta tanyoe keu Nabi. Tameulakée, tameugadée bak Allah. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Lagée malam nyoe, ya Allah, kamoe neupeusapat. Lagée malam nyoe, ya Allah, kamoe meuhimpon. Beulagée bunoe teungoh, ya Allah, neupeusapat kamoe lam blang padang mahsyar di bawah naungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi mak luar biasa sayang neuh keu geutanyoe. Geutanyoe uroe nyoe terkadang-kadang tapeugah sagai cinta teuh keu Nabi. Barô beu ujeuen geubri lé Allah ka tapeulikot Rasulullah. Tanyoe uroe nyoe tapeugah sagai sayang teuh keu Rasulullah. Barô beu beuncana neujok lé Allah, tapi kita lupa kepada orang yang akan memberikan syafaat kepada geutanyoe. Ci kalon mak Rasulullah. Dari semenjak lahé Nabi Muhammad mak, keu geutanyoe umat neuingat luar biasa. Wafeuet Nabi juga bak babah Rasulullah. Bak tutoe Nabi ketika beliau wafat, ketika Rasulullah neukeuneuk woe bak Allah, peue kalimah nyang teubiet bak terakhir bak babah Rasulullah, "Ummati, ummati, umat lôn." Ketika Nabi mak geukeuneuk pisah nyawöng deungon tuboh, watée Nabi keuneuk meuninggai, laju bagah-bagah neutanyong lé Nabi Muhammad bak malaikat Izrail, "Duhai malaikat Izrail, ho Jibril uroe nyoe? Pakon Jibril hana sajan lôn? Pakon Jibril biasa na sajan lôn, tapi uroe nyoe pakon hana Jibril? Hei Jibril, sigoe yue jak keunoe." Watée nyan mak, Jibril neujak neujak meurumpok Rasulullah, sehingga neutanyong lé Nabi Muhammad bak malaikat Jibril, "Duhai malaikat Jibril, lôn keuneuk bri thée bak gata, duhai malaikat Jibril, lôn keuneuk tanyong pakri singoh umat lôn. Kiban singoh naseb umat lôn ketika lôn hana lé, ketika lôn ka wafeuet? Bagaimana keadaan kelak nanti umatku?" kata Rasulullah. Nyoe dub mak Nabi Muhammad. Sayang neuh keu geutanyoe umat, sampai an keuneuk wafeuet Rasulullah neuingat geutanyoe umat. Sehingga neuseuôt lé Jibril karena perintah daripada Allah, "Muhammad, bék teumakot lé gata Muhammad, karena umat gata umat yang spesial, umat gata yang luar biasa. Meunyoe seandai jih singoh umat gata meusapat lam blang padang mahsyar, meunyoe seandai jih singoh manusia geukeuneuk peutamong lam syeuruga Allah, hareuem untuk jitamong lé umat laén lam syeuruga Allah, meunyoe gohlom peurtama sekali digeudham atau ditamong lé umat-umat gata." Seunang Rasulullah, sehingga watée nyan mak ayah neutarek nyawöng Nabi Muhammad. Sampai watée saát neutarek nyawöng Rasulullah sakét luar biasa, sehingga geuteubiet, ipeuteubiet, geupeuteubiet su nyang terakhir kali, "Duhai ya Allah, duhai malaikat Jibril, meunyoe sidub noe sakét nyang lôn rasa watée saát lôn sakratul maut, nyoe mak sidroe nabi, sidroe ureuëng nyang ka jaminan tamong syeuruga, sidroe ureuëng nyang mulia donya akhirat. Namun watée sakratul maut, Rasulullah neurô ie mata, neuklik, neumah meuba-e." Peue neukheun lé Rasulullah? "Duhai malaikat Jibril, duhai ya Allah, meunyoe sidub noe ya Allah sakét nyawöng nyang neutarek, ditarek lé malaikat Izrail, meunyoe sidub noe sakét nyawöng ketika lôn geupisah badan lôn deungon nyawöng lôn, maka lôn bagaimana singoh deungon umat lôn? Hai theun umat lôn sakét that-that meunyoe meunan ya Allah, meunyoe meunan wahai Jibril, peugah sigoe bak Allah, yue peusapat ubena sakét sakratul maut, bah lôn nyang rasakan, bék irasakan lé umat lôn." Inilah akhlak Rasulullah. Nyoe ban mak sayang Nabi Muhammad keu geutanyoe, oh, meunan teungoh geutanyoe beurada lam blang padang mahsyar. Dan yakinkanlah mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, lagée meunoe malam nyoe tanyoe meusapat, walau lam ujeuen rhah, walau lam geulanteue tak, bukti cinta tanyoe keu Nabi. Singoh lam blang padang mahsyar, tanyoe juga akan na i sampéng Rasulullah. Pajan na bukti mak tanyoe singoh akan na i sampéng Rasulullah? Meutuléh lam kitab I'anatut Talibin, jilid 3, halaman 362. Saboh hadis yang diriwayatkan oleh Imam Syafi'i Yamani, neukheun mak lé Rasulullah. Peue neukheun lé Nabi Muhammad, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan sara sababan li qiraati maulidir rusul, ba'atsahu Allahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasy syuhada'i was salihin wa yakunu fi jannatin na'im." Peue neupeugah lé Rasulullah? Soe sibarangkat soe nyang ipeuleumah rasa cinta keu Nabi, imeusapat bak uroe peurayeuk uroe lahé Nabi, ijak deungoe seujarah Nabi, ijak deungoe nan Nabi geuseubutkan, maka singoh lam blang Padang Mahsyar neubangkét tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala ma'as shadiqin. Igeuneuréng tanyoe na Nabi dan Rasul. Igeuneuréng tanyoe na ureuëng syahid nyang ka awai neuwoe bak Allah. Igeuneuréng tanyoe makna para alim ulama Allah. Seulaén daripada Nabi, seulaén daripada syuhada, seulaén daripada alim ulama, tanyoe geupeugah lé Rasulullah, singoh sebagaimana malam nyoe meusapat, lagée meunoe singoh meusapat tanyoe lam blang Padang Mahsyar, di bawah naungan Nabi Muhammad, dan akan geupeurteumpatkan tanyoe lé Allah di dalam syeuruga Jannatun Naim. Nyoe mak janji daripada Rasulullah. Kira-kira neupatéh peue han? He, neupatéh peue han? Meunyoe haba lôn jeuet mak hana neupatéh, hana masalah. Tapi nyoe nyang meujanji Rasulullah. Nabi hana sulet. Nabi akan neubuktikan. Singoh lam blang Padang Mahsyar, tanyoe mak neuhôi lé Rasulullah, neubi bantuan lé Nabi Muhammad. Watée manakala neudong Nabi lam blang Padang Mahsyar, neuhôi geutanyoe deungon panggilan, "Ummati, ummati, umat lôn, umat lôn ureuëng gampông Lueng Nibong." Neuhôi mak tanyoe lé Rasulullah. Nyang cukôp sayang teuh ayah, nyang cukôp sayang teuh mak, na seubahagian ureuëng gampông Lueng Nibong singoh watée beurada lam blang Padang Mahsyar, han deuh neukalon Nabi Muhammad, han deuh neudeungoe panggilan Rasul, kareuna dua mata ka Allah peubuta, dua ôn punyueng ka Allah peuklô. Soe ureuëng nyoe mak? Naudzubillah, summa naudzubillah, tameulakée bék rôh geutanyoe. Dua ureuëng singoh-singoh watée saát lam blang Padang Mahsyar, dua aneuk mata ka Allah peubuta, dua ôn punyueng ka Allah peuklô. Soe awaknyan? Nyan keupeureuté ureuëng nyang na di gampông Blang Nibong, ureuëng gampông Lueng Nibong, yoh masa i donya. Na ureuëng nyang seubot-seubot nama Nabi Muhammad, na ureuëng nyang peugah seujarah Rasulullah, na ureuëng nyang peugah syariat Nabi, baik bak panggong dakwah, lam meunasah, bak majeulis taklim, bak balée-balée beuet, tapeuklô droe teuma meutuwah han tatem deungoe, bahkan tabeudôh tajak woe. Singoh lam blang Padang Mahsyar, tanyoe mak han deuh tadeungoe panggilan Rasulullah. Inan keuh barô taklik, tarok ie mata, tamoe meuba-e. Walau ie mata darah nyang tapeuteubiet, namun keutika geutanyoe beurada lam blang Padang Mahsyar, tanyoe mak han deuh takalon Rasulullah, tanyoe han deuh tadeungoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameulakée, tameugadée bak Allah, "Ya Allah, neupeujeuet, ya Allah, kamoe sibagai umat Nabi Muhammad nyang beugeuakui lé Rasulullah, nyang meurumpok syufaat teungoh di Yaumil Qiyamah." Harapan geutanyoe mak, harapan geutanyoe ayah, bandum geutanyoe hana sanggob mak singoh tanyoe beurada lam blang Padang Mahsyar. Haru-hara blang Padang Mahsyar mak, hana bandeng mak sinoe donya. Bulut teungoh uji donya, cuman seukeudar ala kadar. Tarek uroe mak sinoe donya, cuman seukeudar ala kadar. Namun keutika singoh beurada lam blang Padang Mahsyar, mata uroe nyang na di ateueh teungkurak geutanyoe manusia, disentée di ateueh utak geutanyoe, anco sang tuleueng, beukah sang asoe, kareuna mata uroe nyang na di ateueh teungkurak geutanyoe sijeungkai mak deungon ulée geutanyoe. Naudzubillah, summa naudzubillah. Maka malam nyoe, ayah, mak nyang ulôn tuan peumulia, senantiasa kita membuktikan rasa cinta kepada Nabi Muhammad. I gampông Lueng Nibong nyoe, bék idon teubayang eunteuk syariat Nabi peue ateueh dakwah mantong, peue bak panggong mimbar mantong. Kon teungku, lam meunasah, seuréng gurée-gurée geutanyoe neupeugah seujarah Nabi. Lam meunasah, seuréng gurée-gurée geutanyoe neupeugah syariat Nabi. Toh syariat Nabi nyang keu agama nyang neupeurunoe lé gurée geutanyoe, iéleumé-iéleumé, itu meurupakan syariat Nabi Muhammad. Kareuna Nabi mak neuutus keunoe lé Allah, dan Nabi watée manakala wafeuet neuh, hana neukeubah peue laén, melainkan waréh daripada Rasulullah, warisan Nabi Muhammad, itulah para alim ulama Allah. Ternyata keuneubah Nabi Muhammad adalah ilmu agama. Nyoe ureuëng gampông Lueng Nibong nyoe na beuet bandum. Na beuet bandum. Na neujak beuet. Pat neubeuet mak? Pat neubeuet? I meunasah ramé ureuëng jak. Ramé, ulak-ulak meunasah, ha? Blah na, na beuet. Alhamdulillah, neubeuet mak neujak. Bék uroe nyoe tapeugah tanyoe cinta keu Nabi. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi, bukti tapeugah tanyoe sayang keu Rasulullah. Tapi na beuet i meunasah, na beuet bak majeulis taklim, hana tapakoe, hana tapeuromot, nyoe keuh nyoe ureuëng mak nyang reuloh-reuloh agama Allah. Karena dosa di ateueh dosa, hana dosa nyang leubeh rayeuk. Kon dosa tinggai seumayang, kon dosa tinggai puasa, kon dosa tinggai hana jak haji. Dosa nyang paleng rayeuk, nyang peurtama sekali, tarkut ta'allum kabirah. Dosa nyang peurtama di ateueh rhueng donya, dosa nyang paleng rayeuk, hana bandeng di ateueh nyan, nyoe keuh dosa tinggai meuneubeuet hana tajak majelis, nyoe dosa. Paleng rayeuk dosa hana beuet, ayah. Keujeuet meunyoe na beuet di meunasah neujak bandum. Bék sayang jih takalon lam meunasah, meunasah ubé raya, meunasah cukôp lagak. Teuta-undang gurée cukôp jiôh-jiôh untuk geujak seumeubeuet lam meunasah geutanyoe. Tapi takalon, oh ya Allah ya Rabbi, masyarakat nyang jak paleng sidroe dua sagai. Nyan pih nyang jak ladôm kon keu jak peugah model umu ka santeut ngon umu meunasah. Bagian nyang jak biasa kayém takalon daerah ulôn tuan, tuan kalon. Teuta ureuëng jak bak majelis taklim, model bagian nyang ka geujak hana saré lé tanoh. Bagian nyang ka keunong peunyakét asam urat, nyang ka bagian keunong rematik, até geujak. Nyan model uroe nyoe teuta kalon lam majelis taklim. Teuta kadang-kadang tuazah ni meunasah, meugreb, insya, leuhô, suboh, asa. Teuta kalon majelis, teuta kalon jamaah. Teumak meutuwah. Paleng meunyoe na sidroe dua sagai. Tanyoe uroe nyoe tapeugah ureuëng ikot syariat Nabi Muhammad seucara hana tasangka-sangka. Tanyoe ureuëng nyang cacah-cacah syariat Nabi. Uroe nyoe lom nyang brat phak lam gampông, nyang brat utak lam gampông uroe nyoe, bék ilée tapeugah masyarakat biasa. Hei, bék ilée tapeugah masyarakat biasa lam majelis taklim, bak jamaah-jamaah limong boh watée. Bék ilée tapeugah masyarakat biasa nyang cukôp brok lam gampông uroe nyoe, peurangkat desa hana ijak meunasah. Na inoe? Na inoe? Pajoh! Nyoe cukôp gura lom mak tuan lakée meu'ah. Daerah lôn ilôn hana teupeu daerah nyoe kiban. Tapi insya Allah daerah nyoe lôn yakin ramé ureuëng jak keu lé. Peureuté peurangkat desa ikeue bandum. Até jamaah nyang meuseue teungku imum ikeue, ilikot teungku imum keuchik, i sampéng keuchik sekdes, blah déh kaur, apa kheun tuha peuet, na peuet geuinan, tuha lapan, na lapan geuinan. Insya Allah yakin lôn ulak keu nyoe. Meunyoe ubé noe meunasah, hana suah ijak masyarakat. Meunyoe ubé noe meunasah, hana suah ijak masyarakat ngon peurangkat desa ka peunoh meunasah. Tapi pat takeuneuk cok barang lom lagée meunan. Hana lé uroe nyoe nyang cukôp hireuen teuh lam gampông uroe nyoe maka reuloh gampông, reuloh uroe nyoe gampông, masyarakat biasa ka jeuet hana ijak meunasah. Uroe nyoe peurangkat desa hana ijak meunasah. Kiban cara takeuneuk peugét gampông, tanyoe peumimpin hana meunasah hai. Meunyoe kira-kira hana ijak meunasah, jok peurangkat keudeh ureuëng laén, bék neuadu droeneuh inan. Bék lé, bék lé, bék lé. Kira-kira nyoe na ék leupah tawoe nyoe. Kon bék lé, na meuhi, na meuhi kiban tu nyoe, ék leupah tawoe. Kon bék hana tawoe deungon awak nyoe meungamok itu imak pada kubajai ki ti kée langkrung tu. Lôn peugah nyoe ayah lôn tuan lakée meu'ah. Karena nyoe keujadian uroe nyoe mak. Uroe nyoe rab rata daerah lôn ureuëng jak-jak mak lôn kalon weueh tu. Bagaimana uroe nyoe takeuneuk peugét gampông seudangkan tanyoe hana lam masyarakat, tanyoe hana lam meunasah, tanyoe hana. Oleh sebab karena demikian mak ayah tuan peumulia, ureuëng nyang phon that mak, nyang reuloh agama Allah, ureuëng nyang phon that, nyang cacah syariat Nabi, nyoe keuh ureuëng nyang hantem jak lam neubeuet. Ureuëng hantem jak bak majelis taklim, nyoe ureuëng nyang reuloh agama. Maka sigoe teuk ulôn tuan ulang, meunyoe kira-kira neukeuneuk reuloh agama, meunyoe kira-kira neukeuneuk cacah-cacah syariat Nabi Muhammad, bék geutanyoe nyang na status peurangkat desa. Naudzubillah, tanyong lé gob, até ikalon lé gob, kureueng indah, kureueng göt, tanyoe peurangkat nyang peureuloh agama, tanyoe peurangkat nyang peureuloh gampông. Maka oleh sebab karena demikian, mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, seunantiasa geusabat that keu peugah putra, geutanyoe uroe nyoe tabuktikan bahwa tanyoe rasa cinta kepada Nabi Muhammad dan taikot syariat Nabi Muhammad. Bék tageudham-geudham mak syariat Nabi. Neu kiban anco ka donya uroe nyoe. Neu kiban reuloh ka nanggroe uroe nyoe. Aneuk generasi moral uroe nyoe hana lé. Aneuk generasi uroe nyoe akhlak hana lé. Kenapa tidak punya akhlak? Pakon hana lé moral? Karena awak nyoe uroe nyoe, mereka tidak ada yang bimbing untuk mendapatkan ilmu agama. Uroe nyoe reuloh. Dari aneuk miet uroe nyoe ka reuloh. Reuloh aneuk miet uroe nyoe nyang reutak ubé nan putra reuloh awak nyan uroe nyoe. Na nyang bagian reuloh manyak uroe nyoe ngon bagian HP mak. Naudzubillah. Ubé nan aneuk miet uroe nyoe nyang peukafé aneuk, nyang peuyahudi aneuk, kon ureuëng laén nyang peunasrani aneuk, nyang peureuloh aneuk, nyang peuanco aneuk. Tetap jawaban yang pertama sekali adalah mak ngon ayah. Itulah ureuëng nyang peurusak generasi bangsa. Aneuëk-aneuëk uroe nyoe nyang kadang ladôm mantong ubé-ubé noe brôk ulée. Uroe nyoe mak neueu moral akhlak hana lé, baroesa daerah ulôn tuan idéh Bireuen. Mungken meunyoe neulab bak Google na mantong. Aneuëk manyak reutak umu 13 thon sapo, aneuëk manyak reutak umu 14 thon sapo, moral sudah tidak punya, akhlak sudah tidak ada. Aneuëk manyak uroe nyoe reutak sikula SMP, beurani mak dijak bak jalan-jalan raya dengan cara dihu-hu peudeueng bak jalan-jalan raya. Ihu-hu peudeueng, ibaba parang, nyoe keujadian. Kon cuman seukeudar ibaba parang, kon cuman seukeudar ihu-hu peudeueng. Uroe nyoe aneuëk generasi bangsa ubé noe brôk ulée, beurani mak dipeugadôh nyawöng manusia, akhlak moral sudah tidak ada. Aneuëk generasi uroe nyoe nyang dara-dara anco pih luar biasa. Tatakalon aneuëk dara uroe nyoe lagée sangkon lé aneuëk ureuëng Aceh, lagée sangkon di Lueng Nibong nyoe tinggai. Taeu hai bak TikTok, biasa taeu ata uroe nyoe kon ka viral that bak TikTok, dupu-dupu bak TikTok. Iléh bak TikTok, upo ya Allah, naudzubillah, hanjeuet taingat pih. Nyang dara-dara uroe nyoe mak ka ladôm tuan lakée meu'ah, bak demi gift, bak demi péng, mereka rela menampakkan auratnya, kon cuman seukeudar rela menampakkan aurat. Uroe nyoe aneuëk Aceh, uroe nyoe aneuëk generasi bangsa, kon cuman imeulhon mak bak TikTok. Hai, kon cuman imeulhon bak TikTok. Aneuëk generasi Aceh uroe nyoe, awak Aceh, aneuëk muda-mudi Aceh uroe nyoe, imeuzina mak bak TikTok. Secara langsung ipeudeuh, naudzubillah. Summa naudzubillah. Kiban ka nanggroe. Aneuëk muda uroe nyoe pih saboh macam. Nyang mabök keu judi, nyang mabök keu chip, nyang mabök keu sabé, nyang mabök keu bakong. Macam reuloh moral akhlak hana. Mereka tidak punya ilmu agama. Maka terjadilah yang sedemikian rupa. Maka mak ayah ulôn tuan peumulia, ilôn nyang hireuen lôn lom kon nyan. Ka jeuet aneuëk dara, cot-cot dibacut bak TikTok, oke, hana masalah. Nyoe nyang hai talih nyang ka na lakoe. Nyang ka na lakoe pih taeu bak TikTok, lagée-lagée sang hana lakoe. Teupeuriksa, leubeh gatai gobnyan ngon daun jeulatang. Ka jeuet nyang hana lakoe peureute janda-janda. Oke, oke, hana masalah. Nyoe nyang na lakoe, ikei hai kuliah sagai. Ladôm pakat lakoe-lakoe lom, joget bak TikTok. Na inoe gampông nyoe. Ka jeuet piôh, ka jeuet piôh meunan na. Naudzubillah, summa naudzubillah. Ini kejadian hari ini. Kenapa? Pakon uroe nyoe malée hana lé? Pakon uroe nyoe lagée nyoe ka akhlak? Pakon uroe nyoe moral ka lagée meunoe? Jawabannya hana laén, melainkan mereka sudah tidak punya ilmu agama. Maka neupeugah, "Al-ilmu yahrusuka, wal malu tahrusuhu." Meunyoe na iéleumé agama, tanyoe mak dijaga lé iéleumé. Maka penting. Nyang peurtama that ilée penting beuna iéleumé. Mangat beutôi seumayang, mangat beutôi puasa, mangat beutôi sigala urusan, mangat mudah udeb lam agama, mangat mudah udeb lam nanggroe. Nyang peurtama beuna iéleumé. Nabi ka lheueh geupeugah jauh-jauh hari, ka lheueh neupeugah lé Rasulullah. Peue neupeugah Nabi Muhammad, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi." Meunyoe peureulée beubahgia udeb di donya, teutab ngon iéleumé. "Wa man aradal akhirah," meunyoe peureulée bahgia singoh uroe akhirat, beudeungon iéleumé, beuna iéleumé. "Faman aradahuma fa alaihi bil ilmi," meunyoe peureulée beuseulamat udeb donya akhirat, bahgia donya dan akhirat, teutab jawaban deungon iéleumé, beuna iéleumé. Meunyoe na iéleumé mak, ho neueu. Meunyoe tanyoe na iéleumé, tanyoe ijaga lé iéleumé. Neueu keunoe meunyoe hana patéh, keunoe mak perhatikan keu papan tulis keunoe ngieng. Meunyoe tanyoe na iéleumé, keunoe neukalon. Tanyoe na iéleumé, meusti contoh nyoe siateuek neuwoe bak dakwah. Neuwoe bak dakwah meurumpok péng bak jalan 100 ribée, kira-kira neucok peue han? Kira-kira neucok peue han? Nyan nyang teuôt han nyan nyang tukang cok phon. Tatanyong lam dakwah neucok peue han? Han, Teungku. Ladôm han trok geucok ngon jaroe, ngon aki geutarék. Pakon roh tacok, mak? Jawaban jih pakon roh tacok? Jawaban jih hana iéleumé, iéleumé nyoe ayah lam até nyoe. Neuibarat lé Imam Ghazali, até nyoe ibarat raja, anggota tuboh ibarat teuntra. Meunyoe ikheun lé até cok, icok lé jaroe. Meunyoe ikheun lé até sipak, isipak lé gaki. Meunyoe ikheun lé até tampa, itampa lé jaroe. Meunyoe ikheun lé até teumeunak, iteumeunak lé babah. Maka lam até beuna iéleumé, droeneuh mak, tuan lakée meu'ah, meuteuna na iéleumé. Oh, na iéleumé. Di saát neukeuteubiet u luwa rumoh, hana neupakée jilbab, meuteue contoh. Iéleumé neuh ka na, ka lheueh neujak majlis taklim neuteupeue bahwa peuleumah aurat desya. Watée neukeuneuk teubiet bak pintoe, watée neubuka pintoe neukeuneuk teubiet neubeuet gaki, trap hana neusok jilbab. Ikheun lé até, mayeuk, mawa, bék mawa. Ulée hana teutôp mawa desya teuh. Ikheun lé até. Uroe nyoe peue tapeugah lagèe meunan ladôm hawa uroe nyoe maken ka mawa, maken ulak-ulak. Tapi kon mawa sinoe, mawa daerah lôn di asai ka geuteubiet u luwa rumoh nyan hai model. Kutu'oh that nyoe ban model geusok jilbab. Ya, model. Ka keunong jilbab model lagèe meunoe, keunong bajèe, bajèe ata ibagi lam pilkada baroesa. Taroklah meusti bajèe PDI. Karena na gamba ulèe keubeue inoe bak dada, sangking geuhon that ulèe keubeue, takue ka keudeh bak pusat. Geuteubiet u luwa, geujak adé, baik peue kheun, geujak adé ija. Geuteubiet u luwa, geujak sampôh broh. Geuteubiet u luwa, geujak adé padé. Watèe geuteubiet u luwa, geujak adé padé, gohlom geuruwah padé, awai meuruwah ata geuh nyan. Takheun bak mawa lagèe meunan, "Hai mawa hai, bèk hai mawa lagèe meunan meudesya teuh. Peue geuseuôt lé mawa Lueng Nibong? Hai teungku, peue desya roh kamoe ka tuha, soe keuneuk galak lom? Hai mayeuek hai, hai mawa hai, memang meunyoe ikalon lé aneuk muda, hana galak ai, hai teumeulih kamoe, hai meuh. Tapi pakri mak nyang tukang kalon, peureuté Abusyik-Abusyik nyang selevel deungon droeneuh." Umu droeneuh 65 thon sapo, umu Abusyik 70 thon sapo. Watèe geulewat Abusyik geukalon, "Aduh ya Allah, hira bumah mantong meukeutam barang." Pakri mak? Nyoe nyang jeuet keu masalah mak ayah lôn tuan peumulia. Maka senantiasa penting that yang pertama sekali, beuna ileumèe agama mah. Majelis taklim neujak ayah. Nyoe malam nyoe lôn tuan lakèe meu'ah. Kadang mungkin gasa bak lôn tuan peugah haba.